Pam sa'ch chi'n mynd deffro fi? Be si? Ges ti'n mynd early morning call ar fe fo'n? Na, ddo. Pwy ag ei blant yn sefyll teddy bears mae'r chep? Da chdi gweld Roger bore yma? Roger. Cyrhaeddiad. Bachan tal, gwell tywyll, dreifo exa, 3i. Os, mae David o gofyn o fe. Da chi'n mynd i weld o, lli? Emma fach, dim ond i dad ei fi, so wedi gweld ers nithwr. Be di bris, sori? Sa'ch chdi'n rhedeg ar pafins, di? Sim, mam. Bore godidog arall, feinir fwy. Ti wedi cael tu Rownd, dwi'n meddwl, awel dwi ddim einir. Dwi'm yn gwybod pam dwi'n boddra weithiau. Does na mowns a farddoniaeth yn berthyn i chdi nagos? E? Perlau o flaen moch. A beth ti'n widro da? Pa mae'r awen yn taro, ti'n gweld? Mae rhaid chdi'n defoi. Go with the flow, di. Ia, wel, mi fydd yr awel yn taro munud os na ni wedi gael dy geg. Drwy ddŵr a than fy meinir. Deia fath bapur i chdi. Mae fe'n bihafio nod iawn dyddi yma. Sa'n ein gwybod beth sy'n gyda Gary feddwl. Cael rhywun byli a maen nhw i gyd ysdi. A mae fe mewn wed anodd fyd. Be? Oedran oed. Ie, wel. Dwi'n i ddim am hynny. Met ti'n fforddio plant pan oedden ni isio rhai. A rhi hen pan oedden ni gallu fforddio, lle. Neis nhw de. Neu fi, da chi'n ddwfn peth gyntaf yn bora. Sorry? A Bryn, fi ysdi erioed yn teenager na ddo? Mae gen ti blodeuwydd a gronw, Romeo a Juliet, Kurt a Courtney, Awel a Mirion, a dyma fi di dod i ddachub dir ag y cawr mawr. Heill. Bydda'r tatw pwt i Mirion Hughes, ha? Y cwbl mae eisiau chdi wneud ydy reid y papur a drwy twll yn drws na, a miglo i o am adall. Os rhaid chi o'r gas? Y fi di'r un sydd yn gwisgo trowsus yn y tŷ ma'n mechani. Ie, wel fyddai'n gwisgo trwsus hefyd y swyddi y petisiwn yma. Da ni'n cyfarfod y prifathro praw yma i glod i benderfyniad o. Ti'n gweld, Ari, achos bod dad yn surgeon, ni wastad i gorfod symud o gwmpas lot. So ni byth yn yr un lle yn hir iawn. A wedyn ni, sa'n cael cyfle i greu perthynas glos da unrhyw un. Ti'n gweld beth da fi? Do, dall iawn. Dwi'n jyst yn twmlo'n unig weithiau, ti'n mo? Ti'n weld ydol? Wel, fel llwgar iawn ydi. Am y fawr. A deg dol, ti'n mynd braidd rhi technical i fi rwan. Na, mae o'n tynnu dy sylw di de. Diolch, dwi'n am meddwl fi. Dwi'n gwybod pam ti'n neud o chwaith di. Mae rhywbeth mae rai fi wneud. Mae'n ffordd dda fy negyd i deimladau.
O. Mae yna rei pethau mewn bywyd ti jyst yn gorau gwneud. Pethau mae rhaid ti gyflawni. Oes gen ti rhywbeth sy'n ti licio gyflawni do? Dim rili na. Tiw'r unig un sydd wedi trafferthu siarad y fi ers yn symud lan yma. Oli, rhywbryd sy'n cwmni, rhywbryd. Dyn ein os, ti'n gwybod lle dwi, dys? So mae'n ddiflasu di dim problemau i gyd. Diflasu? S'n mond o'r rhy falch o gael. A fe'n tlo chdi? O na, a mae rai fi fynd, sori. Neu fydd hapi am yng ngwaed i. Sori! O, di stori ddim digon da na chdi! Reit. Ddim yn rhywun yn ymosod arna i! Reit. Sorry, Ems. Gicio brethu, Ems. Chi'n barod ag ens? Mae'r barod y fydden ni byth, da. Ond mi fydd y prif yn crynu'n esgidiau yn disgwyl ni. A fydda ni gyd yn gwisgo trwsitha erbyn diwedd yr wythnos. Garantid. Gobeithio. Ew, na biti, de. Peidiwch â gwrando na fo. I bob dim yn iawn, gewch chi weld. Iawn undod ma'n ers, cofiwch. Mae'n meddyliwch amdano ni, de. Siŵr o ned. Cerwch neu fo chi'n hwyr. Tyd yn blaen yma. Rho'r otri lawr am funud, neu di. Ari? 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 Help! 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 Coast Guard, please. Picio un o peip pan i'n mynd fi. A fel na i, dwi'n ôl i dyn. Oes, a reit, fandager o di. Oedd, hollol. Srel yn beint yn dwi. Hwna ni eto. Visitors, mae'n siŵr. Ie.
We've come alongside a casualty, there's nobody in it, and we are commencing a search over. Yeah, be mine I'll be, what I'd like you to do is to come inland, search between the islands,